Samoa Tutoatasi ile amana Sana ia neia ai oleta ia Sofia mwena luanga Onai mafau fangana Emomoli atulile lotofia fia Sataoa lo unupele Awade kunalo palota Atua ile atua Samoa Tutoatasi ile anganga Saga ia neia ai oleta ia Ole tautinonga ole whawai Ile suafa pa ia ole atua Le ona le malosi malava Le e alofa whaavavau Ona ole pule au ile langi e iai lea ile atua na oia. E fio I mea umalava ma ole pulenga I whaonga ina e tangata o Samoa I te tonu o tua oi. Na whaasino ina mai tu la fono le atua. O se tofi pa ia tu whaasolo. Ona ua whaalia e taitai o Samoa. Le te tau ona avea Samoa ma malo Tutoatasi. E whaewa ina I lunga o talitununga whakerisiano. Matu, maanga nuu o Samoa. Ma ona ole fono whaewae e avea masui o tangata o Samoa. Wana whaafinanga lo ina I a whausia se whaewae mo le malo Tutoatasi o Samoa. Ina ua iai I le malo le tatau ona whaonga ina ana pulenga. Ma le pule whaatanga e ala atu I sui filifilia o tangata. Ina ua iai le tatau o na whaamautuina I tangata uma o ala atua ia tatau whaawai. Ina ua iai le tūlanga pulea, le pulea whaitu au o le ami o tonu. E tatau o na matua tausia ato atoa. Ma ina ua iai le finingalo au tasi o Samoa. O lona Tutoatasi mana ia te tau. E te tau ana puipuia ia malu. Alo mea lea, o I mātou o tangata o Samoa I la mātou fono whaawai. I le nei aso lua se fulu ma le valu o ke topa afe iwa se lau ono se fulu. O a mātou whao ngā ina nei, whaia e a vea matu la fono. Matu ina atu I mātou le nei whaawai. Whaftai. Wa talanoa atu awa ua pepe le taumanu. A o le tai au foi wa le itia ua tua au mafuamanu. Le lonto mita ua taunuu le utanga ma le whātoa whaala inga. A le lafo foi sa lupe o lele ua whaamanu singa. Le tai au tutoa o la tātou whelua inga. Ma lo le pali. Ma lo le folau. Ma lo le tautaiala. O maia, te o tātou avatu le vi inga ma le whawhatai I le atua. Na wawa tai mai le soifua le whamoemoe sa lupe o le so. Na wa le whamanatuina o le ono se fulu Tausaga o le Tutoatasi o le tātou malo o Samoa. Pe i ona tātou iai le whamoemoe o le tātou nu. Se i o tātou tāpo I atu I le atua. Fio mai ai lo mana ma lo mamalu e pa I ai mea uma mātou te whaia. Ina ia maua ma maua lunga se vi inga oele atua lo mātou tama. Ma ia mātou mana tu natu atili ai pea I le nei whamoe moe ma le winga lo mātou iai ma le whaataua o le nei aso. Mātou te mawhau whawai I le alofa ma le anga le lei whamaoni o lau a fio I le soi fua o lo atunu o maona tangata. A matamelo wanganga se yo lava ina whaiwina I le manuia mai lau a fio. I lo lama suafa Yesu. Amen. Ona I whaitaunga. I fia whaitawina. I le neita e au. I mawai ni mawhauwhaunga. Se upu o le tala le lei. A wale ne yaso ma le tātou whamoe moe. Te nome ilona mta upu heiva. O te fia whaitaunga, whaitawina, whaitaunga o loo iai. I le whaiupa se fulu se o I le whaiupa se fulu le lua.
A whao ina oe I ova lo watua I le nuu na ia tauto ai I au tama o Abramo o Isaako ma Yakob. E watu ia te oe o ai te tele ma lelei e te lei whaia. O whale fo I e tutumu I mea lelei uma na I le wha tutumu ina. O mai eli fo I e te lei Elia o tovine ma olive e te lei toto ina. A e ai ma e ma onai ia oe. Ne ingalo ia te oe Yehova nana au maia oe na ile nuo ai kupito o le mea sa nofo polonga ai. Ia e mana tua le ala umalama na taita ina mai ai oe Yehova lo watua ia tausanga e whaanga fulu. Sao mawa ai mau mai tau mawhalongo ile autu o le neyaso ma le whamana tuina o le iupeli wa whaingoina o le iupeli taimani le whamanatu ina o le ono se fulu tausanga I le autu o lo whaapea mai fo lau ma le whaatuatua fo lau ma le whaatuatua o le upu fo lau e whaao ngā mai maua mai fo lau ngai lunga o le sami lunga o le vasa. Ai mawhai fōio no tātou whapeane. I la tātou sāwalinga I le soifua I aso whaiso, ma le soifua I aso malama. I lea masina ma lea tausanga. Tātou te manatu ai. O lo tātou fō lau. E ui lava I le tele o taimi o whita ma whaingata e whitaiai ma le tātou lo tātou soifuanga. A toa fōi ma le tātou fōlaunga. A e tātou te mauti no lava. E iai leo lo o tautaia la tātou whainga malanga. Le atua ua whawai iai lo tātou malo Tutoatasi o Samoa. O le atua o Samoa fōi mo le atua. Tātou te talitonu ai ma lo tātou whātua tua. Le tātou fōlaunga lo whaia pēa I le aso ma le aso. Pea whai fōi tātou te toetu ma o tātou vāwa ai I tua. Ma le umi o le mamao le ala no tātou sāwalia. O lea ua whai tau le ono se fulu tausanga o le malo Tutoatasi o Samoa. Pea whai fōi tātou te toetu ma o tātou manatu I tuatu o le ono se fulu tausanga I lona a matamai. Ma whesilingia I o tau whina ngalo mo tātou mawhau whau. Ai o a mea na te tupu ai. Ai ai se a ua tātou mawai le nei sa o la tonga ua tātou iai. Whai mai upua a Mose na whai atu ia Israelu o le whina ngalo leo le atua. Ha o lātou whai malanga. E whātau nū le whai ngā malanga. O lo lātou o ese mai le polonga o lātou iai ai kupito. Whai mai le tala le atua ia Mose whai atu ia Israelu. E pe ona tusia I le tusia Deuteronomy. O le wingo Deuteronomy o le whamanatu. Se I whamanatu atu I lo nuu o Israelu. A whai o le a whātau nuina o tau e le atua. I le malolonga ma le nuu na fola fulaina ia te outou. Vai na nei outou ai, ma outou feinu. Vai nei outou na nofo I fale mana na ia ma fale le lei. O na ngalo lea ia te outou o le atua. O le na au mai ia te outou ia I kupito I le mea na outou nofo polongai. Ma tai mai ia te outou I le sao tonga. Vai ina nei ngalo. Folau I le whātuatua ai ai ina nei ngalo. Nia so te manatu e mawhaiai o na tātou toi tūma o tātou toi tepa mawai. Ma tātou toi mawhauwhau I nai o tātou tua a. O tupu matamali o Samoa. Tala masani. E lei whaingo whio na sa ili lo tātou manuia.
E lei fai ngofie o na saili lo tātou manu malo. E iai la lātou ngā luenga. Sa whatino lo lātou whaiva. Sa wawa ai le lumanai. Ai alo tātou taimi mo tātou waso. Wa tātou sapi. Ile oli ma le fia. Wa tātou oi whaliseu mo tātou sa malie. Ona ole. Manatua e iai I lātou. O e na taua sale nga suo le tai au. I fita ma whainga tā. Se isa ili se malo sa loto. Se isa ili se sa lotonga mo oe. Ta mā ma le tina ma le taimi. Tama ma le taine le taimi wa tātou iai. Ai awane ngalo. E le ngata ina tātou mana tua. Na yo tātou tua awa whailangi le wholaunga. Ma le tulinga si a satanga loa langi. Ai a tātou mana tua. E iai le tautai folau. O le na ia tautai le tātou whainga malang. Ma le savalinga si o tātou atunu. Sa fesoa suani o tātou tamama o tātou tua. A leo a tātou iai le nei tai au. Tātou patipatia le lofa ma le whamahoni o le atua. I lona lava anga le lei. E peia le savalinga Samoa. O le savalinga na whenga iai ai kupito. Le tele o le sao I la tō e na oti I le mao. Na manui ai. I la tō na whana nau le mao ma whātau nuina. Le nui le mea na folaina. E whapena le tala le lei o le whao le tanga. Sataoa ma lo tātou nu. Le amana ia o lo tātou ola ma le soifua e le atua. A o tātou iai le wha. O loa ina o I tātou I le whiau o le tala le lei. E ala iso se fata faita ulanga o loo tātou tāpo iai. Tātou te patipatia fata si ai le anga le leima le alofa o le atua. E ala ilona lama fesoa soani mai. Ame sautaulanga pati I le atua. Se yo tātou whawhitaia le li ilona alofa malona whamao. Se noa le atua na iai tātou. Se noa le atua na yo tātou tua a. Ta maa, matina. O I lātou e wa lātou le maua. Le ono se fulu o le whamana tuina o Tausaga o le Tutoatasi o si o tātou malo. E tātou te tū mo tātou whawhitai ala lātou ngā luenga. Lo lātou whitai tunga. E ala I lo lātou tau mawhai mai. Na o foina lo lātou soifua. Na malingi lo lātou toto. E na ia tātou ola. E whapena le whiau o le tala le lei Christian. Le taulanga o le whao le tangana tapena Yesu ke riso mo so tātou umnuia. Lea ua tātou sauloto. Tātou te ulu I me sili ona pa ia pe upo le apostolo. E ala I le toto Yesu ke riso lo tātou alii ma lo tātou whaola. Ia manuia le nei aso ma le whaamana tuina o le ono se fulu Tausaga o le malo Tutoatasi o Samoa. Tau taile atua I le tātou wholanga. Ai asi o tātou tunu. Ia manuia o na taitai. Le whainga malo wa pale mai. E fo I o lango. Tātou te talo. Ia maua le nganga I te tūwhatas. Maua se whina ngalo au se tō wha. Fau ai lo tātou malo I na ia manuia Samoa. Ma lo tātou iai mo atai au. Lo wha alo lava. Ma u te wha maua lalo ai au ai le iloa I tātou. Mani pese o lo mātou loto. Au I tātou le whanau le atua wha mole lava. Fio tātou pese whatasi lava I le pese fo I lea le whakasa. Awaso ona oli nei loto I a Yesu. Ua ia wha ola mai. O lau lea pese fo.
Lawina le paio le montanei famo le molese yo tanto lau Tutoatasi. Lo lava ngona au yaile taita ino le ne yaso ma le famo mo. Le ilama o le tala le lei ma le finangalo le atua ile ne yaso. Tanto te lau Tutoatasi ai ma mele ne yamano. Se yo tanto mana tu na Tutoatasi ai. Na yo tanto tama matua o ena tauasa mai li savalinga wa tatou sa loto ma tatou mawai le ne yaso ma le fam na tuina nai minute fam le mon haftai tatou lala mai lalo le tatou motanei tatou talo tu mau pea le vi inga o le whamanu ma le whane tanga o le mamanu I lo suafa o le alama le malosi o le ponto ma le malama o le iloa ma le mawhai o le tangata e le mawhai lama o na whaoa e se tasi le vi inga o lau fia e ao matatau o no mātou tu inato ma le whamoe moe o mātou iai le ni aso se o mātou patipatia le alofa ma le anga le lei o lau fia ma o mātou mana tu natu whatasi ai le atua ina o mātou tama o tua a ua whailangi le fola sa o lātou tawasa ina le atua se tai ao mo le soifua alo ma tupulanga o le taimi wa mātou iai na malingi lo lātou toto na umalo lātou soifua ma o foina ia maua se Samoa sa o loto mo le taimi wa mātou iai no mātou anganga lea e whaafatai. Whātau nuina o le nei whāmoe moe. Lea li ia vi ia lou suafa o no lou fesoa soani mai. Mātou te talo male anganga whaafatai I mea uma. Ina ua mawhai e lau nuu mai mātou uma. Lau au whai ngā luenga ua potapot. Ma mātou iai whatasi I le whāmoe moe o lau nuu ono o le whāmoe moe o si o mātou atunu. Se yo mātou sanga patipatia le whamaoni ma le anga le leisi le sili o lauwhi. Fo ia la ia le vi inga ma le taulanga whaafatai. Ai alo mātou loto ma le anganga whaafatai tele ono le taulanga na e tapena kia riso. Wa whai mamita mitanga lo mātou ola whakero risi anoina. Mātou te ola. Mātou te talitonu e iai lo mātou whaamoe moe. E ala ya Yesu ke riso lo mātou li o le na tapena le ala o le whaolotanga mo mātou anga. Mātou walau foi I le neitai ao mo mātou whape atu. Ta mā whaamole mole. O le ifonga e pona mai la le potopotonga ua potopoto ai lau au whai ngā luenga ai asi o mātou nu. Le pai o le ainga sa tunu fono. Mātou iai whatasi le atua I le nei tuasu. Mātou maua le nei mawhutanga. Mātou te whape atu. O I mātou lava o se nuu a o ni tangata fo I mātou e tumu le vai vai. E iai o mātou whale e tonu. I o mātou whaiva ese ua e tofi ai mātou. O lau whai ngā luenga le atua mo le moli mawino le wheau o le tala lele. Lo nuu au a le whatonu tonu ina ne li ia I ala I ona pūlenga whai. Nai ai mātou uma le atua ma le tangata I lona lama whaiva. Whamangalo si o mātou watunu. Mātou mai lama I le aolo mātou malo, le pāle mia, le kāpeneta, le pāle mene, sui le fono. Whaululunga o matanga aluenga. Ai lato uma o e o tofu sao. Wa se manui o Samoa. A mātou te talo. E iei lava le atua, whale tonu o le soifua ngalue. E o mātou mautinoa. E mangalo lau whanau e alai lau toto. E yaso ma le whamoe moe o lau atunu. Mātou whamanatu ina fo I to tonu o lo mātou nune.
O mātou whātaua le atua le mōni mau mai o le whiau le ali i le soi fuolo watunu. Ai mai se o le wholaunga na wholau mai ai le umi ma le mamau. E tali tonu o mātou loto i le whātua tua. E le ngata i le ono se fulu o Tausaga o mātou whamana tuina. Ai o nisi Tausaga e tele le atua mo le lumana i mawhaua wa i pea le atua se i o lava i na whaia lo fina ngalo i le lalolangi o mātou iai. Mātou te tatalo i a manuia Samoa ma lona whainga ma lo wa tūlai mai. Ia sa ili lama le tō wha ma le whautanga. Wha penao na iai le manuia o lau a whio tama. Wha tono fo lau o ele atua. Ma ia iai pea lo wa nganga e tai ala ina o lato whaiva ma wha moe mga uma. Le tū fo i o lo a ngai ale malo. Mātou te talo. Ia ave se ina manatu malangona wha sau sili o le ola wha le tangata. Ia maua le nganga o le loto maua lalo ma le whio o a ia ngā lulu e fatas. Samoa ma o sona manuia mo antaya. E le whaangalo ina lo mātou nune. Te talo i lo walofa mau whamunianga i ono whaurulunga. Anga le lei lau au whai ngā luenga le atua i tonu o whata whai taulanga i fia. Whamanuia au e ka le sia mai mātou uma. Na mātou te talo. O lou fina ngalo i a mātou maua le whialo whaninga moni. Ai mai se o le nganga o le ola ngā lulu e fatas. Wai ne o mātou whemate a i le atua i le whiau o le talalele. Ai a mātou maua le nganga i tutu fatasi ma mātou ngā lulu e pea mo oi. Whamanuia lo no mai lona ngata i whale se ia pa ia ona tua simau. Ia manuia ona lau ele mo na lau whanua mo ona atina eng. Ia manuia le atua ona tangata. O alo ma whanau, lau a ainei le atua o i tue fio Samoa ma le lalongangi i atoa. Te talo i lau whamanuianga e tau sima malutia le soifua. Ai a tama whanau a Samoa tupu mai lato umo e lo o papa ao i atu noe mamau. Mātou te talo. Lo manuia ma lo wanga le lei. Ia mātou vala i no whanga a mātou whelo i pe o luma i Tausaga. E tele mana ongo lo mātou ola. Ai le aise me lilo i lau si le whanga lo mātou watua. Whamanuia le nei pōta putonga ma lo nuu a mātou pōta whatasi le nei tai au. Ia maua lunga so lava vi inga e ala i lo lava finangalo. Whamoe mongo tutoe ma le whawau le nei aso. Ai ale whamoe moe le atua le au kirikiti o lo mātou nu, mātou te talo. Lo manuia whatasi mo i mātou e hi uai mea uma mo lo vi inga. Tu mau le whatau wa lo mātou ola. I lo lama suafa Yesu o mātou vala wai. Amen. Ia, lava pare mai. Whata ia i maunga hao pa ia o le sao ninga ma maru nei. Wale sua lo sunga le teitai o le sao ninga. A pe foi whawhea ngai ngā la inga sa tunu ma whono, ma whalitua. Lo sunga le whaiwhi au, maro lo manu maro. Ia mesere pa ia o la inga sa tunu whono, leo mai ana pairango. Le au pa ia inesi ulepa, o le malai o tō whinga o le wharewhare o ngā tangifa, ma le a inga sa tunu whono. Ai le mwhai o whaangaloina le tapo inga Samoa. Whaatulou le pa ia o le fio o le ama malu o le malo. Lau fionga le tui a ana tui ma le li whano o sua lau vi le lua ma le masiofo. Le suo le fono o sui tō fia ma le whalitua. A mese le fionga le pare mia ma le kapeneta. Le fonga fitalai ma le pare mene. Le whamasino sili, le presidente mali me tamaitai o le whamasinonga. Ai ale au whainga ruenga pa ia le atua i ona taitai so se ekare si e fia o Samoa. Pa ia lava ia e whasino, ia inga tama ma inga. Te mamaru ia tu mua mapule i tu au mana taua inga le taima le vaa o fonti. Te pa ia foi le motu sae. Wale whainga maro ko wana sili ma maota e lua. Le presidente ma le senate, fonga whetalai ma sui ma manu al maota. Le wha masino sili ma le pulenga o wha masinonga. Pa ia lava ia e wha sino ia, sua ma le vai whanua fo mai tulangi. Sa ole msale au mua, le tu au ma le ara taua lau niun sa e lua. La au nā motasi to o le whaleula.
whātui o le motu matama o le manua tele. O lea ua sili mea se reunga, o te a mea i mta autu sā, le vi inga ma le whaafitai i le tua, e sula ai langa le lei, o le tātou matai sili. Wa aulia e Samoa mai tātou uma, le ono se fulu Tausaga, o le Tutoatasi o se o tātou atunu pele. Te wia ine i e tongi pātau i le ave, le mana vanga pa ia le sunga i le taitai o le sauninga. O le aso ma le filinga o le aso foi, o le matai ngā tila. E hui aso ai le lau aso. E hui foi tai au ai le lau tai au. A o le aso, o tātou aulia mai ai le ono sifuru Tausaga o le Tutoatasi o Samoa. Whaftai ai le whātō whala inga, a le malo li tamaitai pārmia, e tu awanoa i nuu mai tu malo, e whaatino ai lava e la tau sisi ngā fua, i le whailonga ina o le nei aso tāua. Langa o leo o tātou ai nei whaleseu, ma sa ai lunga o maa o malie, ono ua mau e Samoa le Saulotonga, mai pūlenga whakolone a tunu i whafo. Ai pūlea lava i tangata Samoa lona malo, Samoa mo Samoa. O le manatu au tu e pe o le saunoa le taitai o le sauninga. Whātatau le nei aso, fōlaunga ma le whātuatua. Ia tātou fōlau ma le whātuatua i le tua, au aso tātou lumanai manuia. Ai le whangaloina le su e malo o tātou tua a ua whai langi le fōlaunga. Ina ia mau e tangata Samoa uma, le ola saoloto, olo fifia, ma le saonga le mu, e maise le ola whealfani. O le malo, na su e ai, ma masoe ai, le tama ainga, te pua tamasese le alofi, manisi, e maise le wha aunu ua ai, la waki namu la ulu ma moe maisi. Le maua pule matu mua, e mana tupe le nei aso, ono le su e malo ma le lofa i a Samoa, i a ola sa oloto mo stato malo Tutoatasi. E mana tua pe foi sui o le tato nu, e maise o sui o Samoa, i le fono whawae, na fausi ai le whawae o Samoa, e pei o na tō lau le amatango le sauninga, o le tautinonga o le whawae o Samoa. O Samoa e whawae i le tua i te tonunga whakerisiano, ma tū manga nuu o Samoa. A wā o le tātou tofi, mai le tua te mā le alo ma le angang sā. E mana tua foi e le tātou nuu i le neitai au, le sā o tātou te mā walango mai tia sā. A wā lo tātou sā o mau whai ale malo, i lana pāle mene ma le kapeneta. Ai mai se lisi o te mali i matama whanau o Sataoa, lo lātou tautua malo, o le sao lava lea, a Sataoa mo le malo Tutoatasi o Samoa. I le pāle mene, mana tua le afionga i a taoa whaoloviti, na vea mawhaipule le pae ingalo ne tolu, ma le Tausaga e awhi fisalau no fitu, le awhi fisalau no iwa. Ma le pae ingalo na whaa, i le awhi fisalau fitu fulu, ma le awhi fisalau fitu lua. Le fioga ia to e tāsi ui, le pae ingalo na lima o le pāle mene, awhi fisalau fitu tolu, i le awhi fisalau fitu lima. Le fioga ia tawa muri anga vena makesi, pae ingalo na ono le pāle mene, awhi fisalau fitu ono, i le awhi fisalau fitu walu. Ia mau nei, awhi mata parusalu e whapole lua, pae ingalo na sutasi o le pāle mene, awhi fisalau i o tolu, awhi fisalau i wa ono, pae ingalo na sifulu lua, awhi fisalau i wa ono lua awhi maletasi, pae ina sifulu tolu, lua awhi maletasi, lua awhi male ono, pae ina sifulu wha, lua awhi male ono, lua awhi sutasi, mare pae ingalo na sifulu lima, lua awhi sutasi, lua awhi sifulu ono, sa vea fo ima minista o kapeneta. E mana tua le afionga ia awhi mata a pelu a ia vao, i lana tautua i silia ma le lima sifulu Tausaga, o tautua i le malo,
E peina whae ia te ia le ao malu o le malo le pine tau o loa o tia whau. O na o lana tau tua mawae mo le malo o Samoa. O iai fo ima le fua le tanga vai o Samoa. Peina whao ngā haina mo le neita e au le sisina e o le fua. Isi u le panei. Mana tua foi le tau tua malo le fionga ia afe mata whare whamisi. E ala ni matanga luenga o leo mo le ova atu i le fast food Tausanga. Manisi o alo ma whanau sa tau sa tautua ese i le malo Samoa. Ai ale ngā luenga le tua e pe o malo lo manu malo ai le suga ya whale malu ai avao. Wha pere sunga ya mafi whamoe mo la whale tua. E vea foi le nea wanoe whaaftai ai le sao alo ma whanau sa tau ai atunu e mau. E ala i tupe whamo moli mo a inga nuu mai kalesia. O le tātou sao lava lea, o wale tamau a inga o Samoa. Ai whaftai le malo o Samoa wale ati nae, o le tātou o tunu ua manuia ai, ma le tātou nuu. Wola sa aloto ola fia ma le file mu. Wo tau nuu ele miti e tai o Samoa o tua nai. Ia maua se Samoa tau loto, ma pūle tangata lava ia Samoa. Whai mai leo tua o le whainonga ina o le Tutoatasi, fō lau mo le lumanai, fō lau mo le manuia o Samoa, i aso o luma. Lea o whatatia le ta iala o le tupe, le whainga malo le nei Tausanga. O lo iai mo le tasi le miliona, e fua mo le atina e ino nuu, ma la le whanga. E mai se le ta iala mo le lumanai manuia o Samoa, ma le Tausanga lua afe luas fulutasi o lua afe luas fuluono. E whaafta iai, le whainga malo tula i mai e ui, le tele o lui tau, ma whaafata ia ta mai. O lo whenga i pēa ma le whainga malo. E a tātou wholau whaatasi e ma le tua, e mauti noa e manuia Samoa monu tangata, i le ola whaatu o tua. Sataoa, tātou a ngai mo le lumanai, tātou ngā lulua e whaatasi mo le manuia o tangata umwa. Pei o le wha moe le nei tae au. E wha whitai ai vaenga i se ese o le nuu. O no le tāpen langa o le nei wha moe. Whainonga ina o le onas fulu Tausanga o le Tutoatasi o Samoa. Tātou wholau whaatasi ma le tua. E mau ai manuia o le tātou nuu. E maise Samoa i le lumana. Ia manuia tele lo onas fulu Tausanga o lo Tutoatasi Samoa. Soifua.
Wow.